Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Сывлӑх сунатӑп сире. Канаш районӗнче ветерансен пӗрлешӗвне йӗркелесе яни 30 ҫул та ҫитрӗ ӗнтӗ. Паян районта иртнӗ юбилей ларӑва шӑпах ҫак паллӑна халалласа ирттернӗ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Канаш районӗн вӑрҫӑпа ӗҫ ветеранӗсен хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйӗсен тата правна сыхлакан организацисен канашӗ 1987 ҫулхи февраль уйӑхӗнче иртнӗ конференцире йӗркеленнӗ. Ҫав пленумра тӑхӑр ҫынран президиум суйланӑ. Канаша ертсе пыма Егор Рожкова шаннӑ. Паян вара залра пухӑннӑ хастарсене кӗске историе каласа парса асилтерчӗҫ. Районта тӑрӑшса ӗҫлесе пыракан ертӳҫӗсене чысланӑ. Мы гордимся, что вы у нас есть. Это дорогое богатство района. Вы, несмотря на свой возраст, являетесь очень активными и достойным примером для нашего подрастающего поколения. Паянхи кун ветерансен канашне Виталий Петров ертсе пырать. Тивӗҫлӗ канури ӗҫченсем алӑ усса лармаҫҫӗ. Канаш енри кашни массӑлла мероприятие хутшӑнма кӑмӑл тунишӗн тав тунӑ. Юбилейная почетная грамота районной ветеранской организации. Сегодня, конечно, очень многие достойны, но я сегодня хотел бы вручить вот эти юбилейные грамоты тем людям, с которыми мы работаем. Это те организации, которые работают с нашими ветеранами. Ҫак кун тӗлне ветерансен канашӗ 32 пуҫламӑш организацие пӗтӗмӗшле 10 422 ҫынна пӗрлештерсе тӑрать. Районти 263 ветерана хӑтлӑ хваттер туянма сертификатсем панӑ. Сумлӑ ӗҫсене пурнӑҫлакансене пенси уйрӑмӗн социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑмӗн ертӳҫисем саламларӗҫ, пӗр-пӗринпе пӗтӗҫтерсе ӗҫлеме пултарнишӗн тав турӗҫ. Паян тата Чӑваш Республикин ветерансен канашӗн тав хучӗсене те нумай ӗҫчен тивӗҫ пулчӗҫ. Ҫар комиссариачӗн ертӳҫи те ҫывхарса ҫитекен Патшалӑх хӳтӗлевҫисен кунӗн ячӗпе саламларӗ. Юбилейлӑ пленумра кӗскен пӗтӗмлетӳсем тунӑ кӑна мар, малашнехи ӗҫ тӗллевӗсене те палӑртса хӑварнӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Татмӑш шкулӗн пуян историне нумай ҫул хушши ӗнтӗ пултаруллӑ вӗрентекенсем туптанӑ. Паянхи кун тӗлне те вӑл районта тарӑн пӗлӳ паракан шкулсемпе пӗрле пӗр ӗтрех тӑрать. Кунта паянхи кун тӗлне 14 вӗрентекен тӑрӑшаҫҫӗ, шкул вара ҫамрӑк специалистсемпе те палӑрса тӑрать. Нумаях пулмасть ҫӗнетӳ ӗҫӗсене ирттернӗ хыҫҫӑн Татмӑш шкулӗн сӑн-пичӗ тӗпӗ-йӗрӗпех улшӑнчӗ. Тул енчен те, шалашӗпе те вӗрентӳ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерет. Пилӗк ҫула яхӑн ӗнтӗ шкул директорӗ пулсан Надежда Егоровна тӑрӑшать. Ку шкула тунӑ ҫӗртре хам хутшӑннӑ пирки шкулта чӑнах та халь ӗҫлеме питӗ лайӑх. Малтанхипе танлаштарсан пирӗн шкул халь питӗ ҫӗнелнӗ темелле. Икӗ ҫул хушши реконструкци тунӑ хыҫҫӑн чӑнах та хулари пекех пирӗн шкул ҫутӑ, таса, ӗҫлеме, ӗҫлеме, ӗҫлеме лайӑх. Учительсем пирӗн 15 учитель, 14-мӗш эпӗ пулатӑп ӗнтӗ. Учительсен возрастне илсессӗн ҫамрӑк коллектив пирӗн шкулта. Вӗренекенсен ҫитӗнӗвӗсем, паллах, учительсен пысӑк тивӗҫӗ. Ирина Николаевна Петрова математика учителӗ пулса нумай ҫул тӑрӑшать. Ӗҫ стажӗ ман хамӑн стаж 30 ҫула ҫитет яхӑн. Кунти шкулта пӗр 15 ҫул ӗҫлетӗп. Ачисене питӗ юрататӑп. Ачисем те хама килӗштернипе лайӑх вӗренеҫҫӗ пуль те. Вӗрентекенсене пӑхса та пулӗ чылай студент аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗсене пӗтерсен тӑван шкулне васкаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле юлашки ҫулсенче Татмӑш шкулне виҫӗ ҫӗнӗ ӗҫчен вӗрентме килнӗ. Виҫҫӗшӗ те вӗсем Ольӑсем. Шкул директорӗ палӑртнӑ тӑрӑх, пултарулӑхӗпе тӑрӑшулӑхне кура вӗсем ачасемпе хӑвӑрт пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ. Ольга Сергеевна географипе ӳнер вӑрттӑнлӑхӗсене вӗрентет, Ольга Михайловна вара математика учителӗ. Вӗсем иккӗшӗ те Татмӑш шкулӗпе тачӑ ҫыхӑнура тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫак шкулта манӑн кукамай ӗҫленӗ, анне ҫак шкултан вӗренсе тухнӑ. Вӗсем манӑн иккӗшӗ те вӗрентекенсем, вӗрентекен профессине суйласа илнӗ. Ҫавӑнпа эп те ҫак профессине суйласа илме тӑрӑшрӑм. Пӗрремӗш ҫулах ӗҫленӗ чухне йывӑрлӑхсем пурччӗ. Халь уже ҫӑмӑлрах ӗнтӗ. Эпӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтернӗ, физико-математический факультет. Ман анне те ҫак шкулта ӗҫлет. Мана вӗрентекен професси питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа та эп те ҫав профессине суйлас тесе шутларӑм. Эпӗ Вӑтакас Татмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ҫак шкултах вӗреннӗ. Ҫак шкулах ӗҫлеме килес тенӗ. Ольга Михайловна шӑпах 2017 ҫулта правительство шайӗнче ӗҫе кӗнӗ хушупа килӗшӳллӗн яла ӗҫлеме килекен ҫамрӑк специалиста 10 хут ӳстерсе уйӑхсерен тӳлемелли ӗҫ укҫин виҫине харӑссӑн илме пултарӗ. Кӑҫал килнӗ ҫӗнӗ специалистсене май уйӑхӗнче 10 оклад преми параҫҫӗ. Вӑтакас Татмӑш шкулӗнче предметлӑ классем, медицина кабинечӗ, ҫутӑ спортзал, шалти тирпейлӗ туалетсем пур, ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ столовӑй. Пӗтӗмӗшле ҫак шкул тӑватҫӗр ытла ачана йышӑнма пултарать. Паянхи куна вара кунта 77 ача кӑна вӗренет. Классенче ҫиччӗ саккӑр ача ҫеҫ шутланать пирӗн классем тулли мар. Учительсене ӗҫлеме ҫӑмӑл паллах, анчах та пирӗн питӗ ачасене нумайлатас килет, анчах та эпир Канашран питӗ инҫе ларнипе пирӗн ытти ялсенчен кунта ҫӳреме инҫе тетпӗр. Хамӑр шкула пирӗн 5 ялтан ҫӳреҫҫӗ. Шуртан, Йӑлмаччи, Пукуртан, Средний Татмӑшши тата Нижний Татмӑшши. Патшалӑх экзаменӗсене пирӗн пӗлтӗр ачасем лайӑх тытрӗҫ. Тӑххӑрмӗш классем те, 11-мӗш классем те питӗ лайӑх тытса тухса карӗҫ. Вырӑс чӗлхипе те, математикӑпа икӗ предмечӗпе те пирӗн республикӑпа Канаш район шайӗнчен те балсем пысӑкрах. Химипе биологи предмечӗсене суйласа илнӗ предметсемпе ачасем лайӑх тытрӗҫ. Унпа та пирӗн результатсем республика шайӗнчен те, Канаш районӗнчен те пысӑкрах. Апла пулсан учительсем пирӗн тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ теме пулать. Кӑҫал та пирӗн ачасемпе те общество предметне пӗтӗм класӗпех суйласа илчӗҫ. Вырӑс чӗлхипе математикӑсӑр пуҫсӑр вӗсен тӑххӑрмӗш классен тепӗр икӗ экзамен тытмалла. Тӑххӑрмӗш классен хушшинче икӗ районӗпе илсессӗн икӗ шкулта кӑна иккӗ пулман. Ҫав икӗ шкул шутӗнче эпир. Питӗ ку пире савӑнтарать. Пирӗн шкулта пӗлтӗр 11-мӗш классенче те, тӑххӑрмӗшӗнче те иккӗсем пулман. Историпе общество предмечӗсене Ольга Гаврилова вӗрентет. Вӑл тата директор ҫумӗ пулса тӑрӑшать. Кунта тӑрӑшуллӑ ҫамрӑк учителе пӗрремӗш кунтанах тимленӗ. Педагогикӑри ӑсталӑхне туптама республика шайӗнчи конкурссене те Ольга Петровна хавхалансах хутшӑнать. Халӗ те вӑл педагогика дебючӗ творчество ӑмӑртӑвне хатӗрленет. Асӑрхаса хӑвармалла Татмӑш шкулӗнчи ачасене пур енлӗн аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Аслӑ ҫулхи вӗрентекенсен паха опытне ҫамрӑк специалистсем тимлесе аталантараҫҫӗ. Пирӗн ачасем спорт енӗпе те питӗ маттур. Хӗр ачасен команди те, арҫын ачасен команди те пирӗн пӗрмаях район шайӗпе те, республика шайӗпе те вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Халь тӑватӑ кун пирӗн умра тӑватӑ кун канмалли, ҫав вӑхӑтра та пирӗн ачасем канма пултараймаҫҫӗ. Арҫын ачасен команди пирӗн республика шайӗпе волейболпа хутшӑнать. Куславкка районне каймалла терӗҫ, Шупашкара ҫитмелле терӗҫ. Вӗсем юратаҫҫӗ мӗне спортпа туслашма юратаҫҫӗ. Тин ҫеҫ Лыжня Российинче те пӗтӗм шкул участвовать турӗ пирӗн. Питӗ маттур спорт енӗпе те хавхалансах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунне паллӑ тӑвасси 1918-мӗш ҫултанпа пуҫланса кайнӑ. Тӗрлӗ тапхӑрта вӑл хӑйӗн ятне кӑшт улӑштарнӑ пулин те тӗшши ҫавах юлнӑ. Раҫҫейре ҫак уява уйрӑмах хавхаланса паллӑ тӑваҫҫӗ. Район администрацийӗн ӗҫченӗсем те хӳтӗлевҫӗсене халалласа анлӑ мероприяти хатӗрленӗ. Ҫулсерен администраци ӗҫченӗсен шутӗнчен хӗрарӑмсен коллективӗ февралӗн 23-мӗш кунӗпе ӗҫченсене уйрӑмах илӗртӳллӗн саламлаҫҫӗ. Ир-ирех ҫичӗ сехет тӗлне ӗҫе васкакан специалистсене, уйрӑм ертӳҫӗсене саламларӗҫ, асӑнмалӑх сӑн ӳкерчӗксем турӗҫ. Патшалӑх хӳтӗлевҫисен кунӗ ячӗпе ӗҫтешӗсене тата районта пурӑнакан арҫынсене район администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ Анатолий Егоров саламларӗ. Пирӗн ҫитсе пыракан уяв ячӗпе патшалӑх хӳтӗлекенсен кунӗ ячӗпе те хамӑн районти пӗтӗм арҫынсене ҫак кунпа саламлатӑп. Пурне те ҫемьере, пурнӑҫра ӑнӑҫу сунатӑп, ҫирӗп сывлӑх, килте килӗшӳ пултӑр, хӑвӑн умма лартнӑ тӗллевсем пурте пурнӑҫланччӑр. Аттесене халалласа район шайӗнче ятарлӑ конкурс иртрӗ. Вырӑскас Пикших культура ҫурчӗн сцени ҫинче пилӗк пултаруллӑ ҫемье ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн корреспондент Марина Баринова каласа пӗлтерӗ. Кӑҫалхи 2017-мӗш ҫула Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин экологи ҫулталӑкӗ тесе алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Тата Чӑваш Республика ертӳҫин Михаил Игнатьев указӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре амӑшӗпе ашшӗн ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Ҫавна май район шайӗнче иртекен конкурса Атте ҫемье тӗрекӗ ял тӑрӑхӗсенчен пур енчен та пултаруллӑ арҫынсем, ҫемье пуҫлӑхӗсем, юратнӑ аттесем килсе ҫитрӗҫ. Пиллӗк конкурсантсем сцена ҫинче хушнӑ ӗҫе аван пурнӑҫларӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсене хавхалантарма юратнӑ мӑшӑрӗсемпе ачисем килнӗ. У нас в районе имеется значит, на сегодняшний день общество, общественная организация, как Совет матерей, Совет отцов, которые в настоящее время занимаются именно как бы воспитанием или не воспитанием, а ну, для того, чтобы определить и, соответственно, на определенных примерах хорошей семьи, отца и матери, значит, дать определенный импульс для того, чтобы молодое поколение и значит, на этих примерах они воспитывались и также содержали свою семью таком, на хорошем уровне. Пӗрремӗш конкурсра арҫынсем хӑйсен ҫемйипе паллаштарчӗҫ. Ӑс-хакӑл ӑмӑртура вӗсем ыйтусем ҫине хуравларӗҫ, ваттисен сӑмахӗсенчи шухӑш тӗшшине ӑнлантарчӗҫ. Аттесем еплерех пушӑ вӑхӑтра ирттерни ҫинчен ачисем каласа пачӗҫ. Ку сӑнӳкерчӗкре пирӗн ҫемье ансамбльне сӑнланӑ. Пирӗн ҫемье юрлама, ташлама юратать, пушӑ вӑхӑта хаваслӑ ирттерме тӑрӑшать. Хамӑр ушкӑна эпир чи ҫывӑх тӑвансене явӑҫтаратпӑр. Пире пуҫтарса йӗркелесе килнӗ пыраканӗ манӑн атте Сергеев Сергей Витальевич. Ку сӑн ӳкерчӗк маншӑн питӗ хаклӑ, мӗншӗн тесен халӑх умне ҫемьепе эпӗ пӗрремӗш хут тухрӑм. Музыка конкурсӗнче кашни ҫемье юрӑ-ташӑ ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Дайте вкусная, булка калорийная, под тобой не сердится, трактор подождет. Переходит улицу мама двухсерийная, а вторую серию за руку ведет. Уяв вӗҫленнӗ май тӳресем тӗрлӗ номинацири ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Кашни пултаруллӑ ашшӗсене асӑнмалӑх парнесем пачӗҫ. Чи лайӑх атте ята Шелтӗм ялӗнче пурӑнакан Сергей Сергеева панӑ. Хозяин в доме. То есть эпир унта каллех нумай пӑхса лартӑмӑр. Значит, номинаци визиткӑсенче, мӗнсенче вот именно хозяин в доме Ҫак номинаципе эпир шутларӑмӑр Петров Николай Николаевича. Кил хуҫи номинаци Ҫӗнӗ Пинер ялӗнчен килнӗ Николай Петрова лекрӗ. Чи ӑслӑ атте Уҫырма ялӗнче пурӑнать. Вӑл Юрий Егоров. Чулкумаки ялӗнче вара нумай ачаллӑ атте пурӑнать Николай Громов. Яланах ҫав пек уявсем пулсах тӑччӑр вӗсем. Вӗсем ҫемьене ытларах чӑмӑр пӗрле сыпӑнтарать, ҫывӑх пӗр-пӗрин патне тӑвать. Аталантарать те, ҫирӗплентерет те, хумхану питӗ нумай. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫемье татах пысӑк ҫирӗпленсе пырать. Ҫӗршыва сыхлакан ята Вӑрман Енӗш ялӗнче пурӑнакан Александр Захаров йышӑннӑ. Иртнӗ кану кунӗсенче «Импульс» спорт комплексӗнче улттӑмӗш хутчен Раҫҫей Федерацийӗ тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Фирс Григорьевич Григорьев ячӗпе хӑвӑрт ишессипе турнир иртрӗ. Ӑмӑртӑва тӗп больницӑн тухтӑрӗсем тата шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен Олеся Григорьева сюжетӗнче. Уява уҫса администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов Фирс Григорьева сума суса ирттерекен турнир тӗслӗх вырӑнӗнче сывлӑхлӑ пурнӑҫа пӑхӑнса ачасене тӗрӗс ӳстермеллине каларӗ. Своим примером мы показываем прежде всего нашим жителям, молодежи, что здоровый образ жизни необходим и востребован сегодня. Но что касается турнира, это великий врач, наша канадская земля богата на достойных великих людей. Один из них является Фирс Григорьевич Григорьев. И поэтому этот турнир, который стал уже у нас традиционным, я думаю, продолжится еще долгие времена, и с этого соревнования открытого выйдут достойные спортсмены. Тава тивӗҫлӗ тухтӑра ӗҫтешӗсем аса илсех тӑраҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑт тупсанах кунта шӑмшака хускатма ҫӳреҫҫӗ. Да, действительно, он является как бы основоположником здоровья в нашем районе. Все те, которые вместе с ним работали, прекрасно помнят. что он в свое время не было таких окон, но он всегда оздоравливался и моржевал. Те, которые знают, и некоторые уже продолжают его дело, а мы с вами должны обязательно продолжить его пропаганду за здоровый образ жизни. Турнирта пурӗ 40 ҫын хутшӑнма ирӗк тунӑ. Пурте вӗсем спортпа туслӑ, ачаран ишессипе малтисен ретӗнче. Я хочу пожелать вам, чтобы следующая неделя, а это рабочая неделя будет уже с понедельника, чтобы она началась более удачно, чтобы вы сегодня отдохнули, почувствовали чувство локтя, товарищества, показали определенные спортивные результаты, и чтобы конечным результатом этих соревнований была, значит, чтобы победила дружба. Удачи вам всем! Пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнакансене сумлӑн чысларӗҫ. Олеся Григорьева, Александр Васильев, Шӑхасан. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.